Adda bimisita kanyami. Duwa nga manok iti karuba mi. Paspas nga dinukdutan mi. Tapno kulay kinlangan ket mailemeng mi. Saan ton nga malasin ton mabuya di amammo mi. Oray kasla tukling tilangana. Saan min nga pinakawan isuda. Native daytan makapapigsa. Lalo manen no ada kabalyo nga kaduana. Saan yun nga madilaw talangdet na. Nalinisan kinawan ngir-ngir na. Tala aglawlaw manen amok awan makalusot kadagiti adu nga mata. Ready to parten tamanok da. Umuna nga pakayangem kano isuda. Samo iwaen dagiti lupo na. Piwaken iti oray la. Mapaturay nga maisina tatulang na. Sumarno taduwa nga payak na. Pasurutan di ugad iti tulang na. Samon tupot din di ulo na. Agtalyaw kamot iti aglawlaw painukwa. Samo manen ituloy iti agiwa. Isinanan taparagpagnan. Ngam agtalyaw manen isunan. Guyudem kan nga saan nga kitkitan. Kitan epektibo maperpek munukwan. Bilibak tagripo na. Masapul kan sumirip katak na darumar nga danum na. Dat-datlag automatic man sika. Nagsardeng met idi pinanawan na. Kataak nang makakita iti kasta. Sumarno nga ikatengket di pagtakyan na. Karaman di bagis tanarugit dayta. Importante maisinam dagiti saan nga masida. Dayto lamang tadtaden iti ubra. Adda pay ubot nga manglingid kanyata. Tadtaden tay nga ruden. Ngam addamet mang banbantayen. Sigurado manente nalabaga nga horsen. Nguno ni Gina nga nakapapaitan. Ngam kunada ket nakasamsam iten.